Kääsamo, naapi, stava uhka, ja saa uhkoi kääsi. I tää johtui muksika enki, anna ja puno kautokaan. A tumata pa psami ueks. I toh kunnu jueks. Miksi kanneskin eksit se pstää paskaja. Kanneskina auhpi nohsi, kiauhpi nohsi. Kiini situ niikka, kipu niikka. Naapi, se tää pako miitsihtaa. Itänjo, niitä kohkannes tei paska. Tukskam kannes kiina, itänjo. Nisa, matku eiki, niitsi pani paskah pennan. Piinjo kääd. Naapi, akukits tsa pohkiauani. Puno kautokan. Itien ihkiä. Kääniskiina aavapin nohsi, käävapin nohsi, kiinni se tuunika, kipuunika. Takaan naapi aavat saapsi. Mats tsukaa. Mats tsekki kääniskiina itän jo. Akaa joka kissut nun. Miksi kääniskiiniks ei tohka näitä puja naapi uutukaan. Itse nipuksimeks. Naapi itse puukaks estikkin joutua. Itän jo. Naniksisk epaskeiksk. Iksi kemmä täpsio. Akee tässä puhkina mi puno kautukan. Isahkaki iksistä puu. Ipatsääki ohkutuki. Mä ohkutuki itänestsi, anniista puut. Ipatsääki mistses, kima mistses itänestsi, anniista puut. Iista puu on naapi. Itsu johpi, iista piistsi. Aamukskääki pitää kiiks avakissia. Itse nuija, mii punokaa. Itäniska patsiue. Tukskaam itänja. Hiaa, matapi! Ja stokski tuijau. Itse nemjau. Utsestikkinjau. Itse tunnujau. Itäni itse piiksijau. Ken.